Fatmam. Hadi biraz bir şeyler ye. Konuşmayacak mısın benimle? Bak, yeniden deneriz. Allah'tan ümit kesilmez. Olmadı bir evlatlık alırız ha, ne dersin? Fatmam, yapma böyle, kurban oldum. Yarın yine gideceğim. Gözüm arkada kalmasın. Fatma. Fatmam. Üzüyorsun beni bak. Fatmam. Allah'ım, Rabbim, güzel yaradanım. Ömrümüzün kalan kısmını geçen kısmından daha hayırlı eyle ya Rabbim. Allah'ım, sen teksin, birsin, tek gerçek sensin ya Rabbim. Hayır da senden, şer de senden güzel Allah'ım. Rabbim, başımıza ne gelirse gelsin, ailemin birliğini, Fatma'mın sevgisini benden esirgeme ya Rabbim.